Evet, ikinci modülümüz Advanced Matrix Scanner, yani AMS modülümüz. AMS modülümüz dünyada tek olan 3 boyutlu test yapabilen, 3 boyutlu VI testi, voltaj akım testi, yani karşılaştırma testi yapabilen tek modüldür. Dünyada herhangi bir rakibi yoktur. ABI firması mühendisleri tarafından özel olarak dizayn edilmiş, özellikle kullanıcılarımızın istekleri doğrultusunda geliştirilmiştir. Hassas tetikleme, hassas arızalar, kritik arızalar, entegre işlemci arızaları, data arızalarında kesin sonuç alınabilecek bir karşılaştırma modülümüzdür. Bu modül, eğer sağlam kartınız varsa kullanılabilir bu modül. Çünkü karşılaştırma testi yaptığı için sağlam karta ihtiyaç duyuyor. Ondan dolayı sağlam kartı olan kullanıcılarımızın bu modülü seçiyor olması lazım. Bu arada bu bahsettiğim modülleri kullanıcılar tek tek talep edip kullanabiliyorlar. Bu şekilde bu formda hepsi olacak diye bir şart söz konusu değil. İstediğiniz formda kullanabilirsiniz. Üçüncü modülümüze geçtiğimizde, üçüncü modülümüz AIGT modülü. AIGT modülümüz analog IC testtir. Elektronik kartımızın üzerinde bulunan analog entegreler, örnek vermek gerekirse LM grubunda. LM grubundaki entegrelerimizi kart üzerinde sökmeden rahatlıkla test edebilirsiniz. Sağlam mı, arızalı mı olduğunu çok kısa sürede, saniyeler içerisinde görebilirsiniz. 3 bacaklı malzemelerimizi kart üzerinde ya kart dışında test edebilirsiniz. Entegreleri devre içinde ya da devre dışında test edebilirsiniz. Ayrıca bu modülümüzün içerisinde 2 kanallı bir karşılaştırma fonksiyonu var. Bunda da VI karşılaştırma yapabilirsiniz. Bunları size detaylı olarak diğer videolarımda modül modül tek tek kullanımlarını anlatacağım. O zaman AIGT modülümüzle hem analog entegreleri test edebiliyoruz, hem 3 bacaklı entegreleri fonksiyonel test edebiliyoruz. Ya bu arada pasif test değil, bunlar enerji altında yapılan testlerdir. Fonksiyonel testtir. %100 doğruluğu vardır bu testlerin. Fakat VI testimizde ise pasif test yapıyoruz. Enerji altında değil. %100 arızalı bölgeyi bulurken %80 oranında arızalı komponenti size göstermiş, tespit etmiş oluyor. Evet, diğer modülümüze geçelim. Diğer modülümüz arkadaşlar MIS4 modülümüz. MIS4 Multiple Instrument Stations dediğimiz birden fazla ölçü aletinin bulunduğu bir modülümüz. Bu modülümüz özellikle elektronik kart tamirinde, farklı komponentlerin ölçümlerinde ya da sinyal uygulamalarda çok büyük destek oluyor. Ve hepsi bir arada olmasından dolayı rahat çalışma ortamı ve kontrol sağlamakta. Baktığımız zaman neler var diye, burada bir osiloskopumuz var, sinyal jeneratörümüz var, frekans kontürümüz var, multimetremiz var, data IO'muz var ve sinyal jeneratörümüz var. Bunlar da yine bilgisayar tarafından yazılımla kontrol ediliyor. Yine ekrandan ilgili modülün yazılım grubunu seçerek testlerini yapabiliyorsunuz. MIS4 modülüne baktığımızda osiloskop, arbitrary waveform generator, dijital voltmetre, dijital ampermetre, dijital ohmmetre, universal frekans counter, universal I/O, auxiliary power supply. Aslında dikkat ederseniz o kadar çok ölçü aletini bir arada barındıran ve kontrol edip test imkanı sağlayan bir modül. Üniversitelerimizde, okullarımızda, meslek yüksek okullarımızda, meslek liselerimizde rahatlıkla kullanılabilecek bir modüldür. Sadece bu modülü temin ederek bu özelliklerde ölçü aletlerini bilgisayar yazılımı üzerinden rahatlıkla kullanabilir ve programlayabilir oluyorsunuz. Diğer modülümüze gelirsek ATM modülü, Advanced Test modülü. Aslında ATM modülü askeri komponentlerin
daha spesifik üretimi özel projelerde kullanılmış komponentlerin, dijital komponentlerin özellikle dijital entegrelerin testi için kullanılıyor. Yani bu modülümüz özellikle dijital entegre test modülü. Bu dijital entegre test modülümüz isterseniz devrenin içindeyken elektronik malzemeyi, isterseniz devrenin dışında test adaptörümüzle, devre dışı test adaptörümüzde burada, devre dışı test adaptörümüzü de bağlayarak rahatlıkla istediğimiz kılıftaki entegreyi, gerek dip kılıflı entegreler, gerek yüzey montajlı entegreleri rahatlıkla devre dışı test adaptörümüzle test edebiliriz. Evet arkadaşlar, gelelim sonuncu modülümüze, 6. modülümüz. BFL modülü, Board Fault Locator. Evet, Board Fault Locator dijital entegrelerin mümkün olduğunca kütüphanesi çok genişlemiş durumdadır. Dijital entegreleri yine aynı şekilde devre içinde ya da devre dışında test yapabilirsiniz. Test esnasında voltajını modül üzerinden vermektedir. Emniyet amaçlı elektronik karta fonksiyonel test yaptığı için fonksiyonel test de enerji altında yapılmasından dolayı kartın test edildiği sürece enerji vererek kartı voltaj emniyetine almaktadır. 5 volt çıkışları vermektedir. Hemen üst modülünde ise kısa devre test adaptör çıkışımız vardır. Elektronik kartta farklı kısa devreleri rahatlıkla bu çıkışımızdan özel probuyla, içerisinde verilen probumuzla yine kısa devre testlerini de rahatlıkla yapabilirsiniz. Aslında şöyle baktığımız zaman sistemimiz Türkçe yazılımlı, çok rahat kullanılabilir, birçok modül içinde barındıran, pratik, hızlı test imkanı sunabilecek bir sistem. Bu sistemin bir muadili ya da bir rakibi söz konusu değil. Bu sistemi üreten ABI firması çok uzun Ar-Ge çalışmalarından sonra kullanıcılardan aldığı büyük bilgilerle bu forma ve bu teknolojiye ulaştırmış durumda. Bu teknolojiyi de yurt içinde biz fabrikalarımıza, askeri kuruluşlarımıza, tıbbi kurumlarımıza, biyomedikal laboratuvarlarımıza, üniversitelerimize, aslında baktığınız zaman elektroniğin bulunduğu her yerde bakım onarım ihtiyacı olacağı için her yerde ihtiyaç olan bir cihazımız. Cihazımızın tabii her zaman söylediğim gibi en büyük özelliği herhangi bir devre şemasına ya da herhangi bir bilgiye ihtiyaç duymadan elektronik kart üzerinde arızalı komponenti bularak arızasının giderilmesidir. Kartın ekonomik değeri yüksektir ama tek komponentin ekonomik değeri yüksek değildir. Ondan dolayı bir kartın yenisiyle değiştirilmesi yerine kartın üzerindeki bir entegrenin ya da bir direncin, bir transistörün değiştirilerek arızasının çok ekonomik şekilde giderilmiş olması işletmelerimize, kurumlarımıza çok büyük ekonomik faydalar sağlayacaktır. Ülke ekonomisi için de büyük önem taşıyan bu arıza bulma cihazımız büyük faydalar sağlamış ve sağlamaktadır. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda cihazımızla ilgili her modülün uygulamalı videolarını sizlerle paylaşacağım. Tabii çok sorular gelebilir. Cihazı tanımak isteyen tüm ilgilenen teknik personelimize İltek Teknoloji info@iltekteknoloji.com.tr adresinden ulaşıp satış mühendislerimizden bilgi alabilirsiniz. Yine İltek Teknoloji www.iltekteknoloji.com.tr web adresimizden de arıza bulma sistemlerimizle ilgili bilgilere ve videolara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.